Apuila no jotono na hambai maro norok khakhayo norok sawi makana samne again so tini kok sana nai tong tai title thamne nugun je sawi makana kaisa bidugo je sinite pra hasteo belai ni baira rangi tongka je obri rok bongni umor ba sik sugya ko khakhayo borok 9 10 11 ogo pori tongkhana nai bongni umor 17 18 rok khana ne ang khakhayo je borok tini aguru tolawo ba bara nogo tonglaye tini borok bulai like khoroksa berinyo jemon khobukha sanani moton liya tini beri bai beri o je seti kupro geng hai thanai 2 bosor segang rok ngane je bulai lai mani tao no draksa nai rok a system ke tini bulai kya nge norok khakayo a video na ang tui phege tini 10 second ni o video wa sa se ko bulai lai khang ke je video khlaya puro je bhabe bulai khana abo wana ma machine sa ja tani karone tini borok oma hike bulai na ka abo tabo sujora tei srai sing khobor man yakho bas hawi me yakho tini tamoni bagi borok oma hike tini buni bara nogo buni nogo tini taono mo hike buni sagango tini obrino khiklai bona na kha belai no wana mi sincha tam hnai sanai tibra sarok ba tibra juk baksa belai khano samung sitara bo khai tongo ba buang bu phani yang buang bu phano ke sawo pori tongo ba bara tongi buang bu pha pori ru bo sano konjo ayang a besa hanjana ke tamo tini buang bu phani kosto no bujiya buang bu phani dukh no bujiya oi tini mo hairok ngai tongjao haike phaiji norok o video no kisa nai nai jeri tai o video no nai norok comment khlai di tam hni chana mosung haike khapangni ta khote bu khong ang te kaisa video ti phaikowa askal je o video blai no bayra rangi tong dini wan sabai khalai mani wan sabai tongi manjang mani tokma teima sa salbaro je ama hai khalayo tonglayo wan sabai tonglayo mani obo salbaria protidin no phai tongphayo je manpili nuku ba video manjang mani tongmani samani obo hai je social media o ka sapayo inke je obo hai ke borok tongi tonglayo ba baksa tibra jero tamo sanai je tibra sa somos no asa ke je nosta khai tongo abo belai no wana mi sin sin bo bishoto tamo nai ba next generation tabuk sarai chikon phai dong ba borok oba hairong no nugui tamo sereng nai abo belai no wana mi sin sa ja je sini bo bishoto tamo ngai thangi mano oma hairong ni tei je tini wan sabai tu tibra jok tong lai mani cha lai mani sa smai tong lai mani belai khno tibra haste o marngi tongka nge norok tam hnai sanai norok o video no kisa nai nai jeri ba nai tam nei comment khanya mosung khlai di borok ni tei ba ani kok samani sai to khona kar sano ang norok ni takhuk ba norok ni khaswk sa jewel nei ang asogon video mo thaka tai o video no puilan sibe pai thak jora nai tong di nei ang jotono kok sarai ang jotono hambai ya phari ang o video no mo thaka hambai Takulum dara, takulum deh. Kata nang dino. Tampu yang nani, apa beri renjen bui bukari punungnya. Sini des nih bagi sekarang apa beri renjen bui jaga saja mak. Kata nang di pun bagai. Nunggu bono maya, nunggu hai posti ni maya. Maya ya. Akol Maya yang kakak bono mana kayak jomba. Oh, jadi si makan nak kai, kini wah bahan aku mau bayar. Bopot le kau salah Dunia man, aku beri kuri kai tong nunggu man sama aku berlas. bon nama rika salah tangkai. Nunggu sudah borong maya kau klaim man kan nung bara, ori kuku tong man, ori kuku tong man beli nung bara. Nin man kerja, nah hano kerja, nung busana bahagia perungan ya. Nunggu segera ini kan nung busana bahagia perungan ya. Nunggu seberi ini kan nung busana bahagia perungan ya. Nunggu kasih nung kakak kena sani teh masa berinya serung naik. Nung hai beri renjen serung naik. Nung hai beri renjen serung naik. Nung jarak sih beri. Salah dunia dia kamu. Dia तुम्हें देखी लोग सोले ना Ya sih, karena sebenarnya nih. Di Brazil nailah. Wan sabai manjang mani. Apa yang pakai ke kata nang di? Bukan tisha lah. Salah dunia deksenan. Boya.